Puilano jotono no phung kaham ma yapharo, tangwi hinkhe ajkal norok nugwi tongkha na kaisa video belai viral wngwi tongo ba kaisa photo belai no viral wngwi tongo Tripura hasteo je muisele bokhorok phoma jagao kaisa muisele ni bokhorok jata koso pathor khlai mankha ba abono murti da hwnai muisele bokhorok hai kheno pathor mankha. Abo belai Tripura hasteo viral wngwi tongkha, belai no uanama singcha wngwi tongkha. Abo bwswk jora tei kubui ba Tiprasani bagwi, Tiprasani hukumu, hukumu mukumu taisa twrwk twrwk sinijagwi phaiphiro ba agini tongmung chamung rokno taisa phunukjagwi phaio. Hinkhe tamo sanai, obo je tabuk Raima Saima hinwi khwnao, je aro Raima Saimani bini bupha je bini bwchamari no chini raja no ta, ah jaga o bo jolijagwi muisele bai bwsajwk no muisele bai se kainani hinkhe ba chibuk bai bahai khe kai manai hinwi bupha jolijagwi je bupha ri hinwi bwsajwkni bisingtwi khe ri hinwi, ri hinwi bwsajwkno ri hinwi je bini buphano ya, o muisele ba bini bwchamari khulumna thangphuru chwng totro tei khangni khai tanwi rwmani. Abo, abono murti tabuk je murti rok hinwi bokhorok pathor khlai mankha. Hwnkhe uanama singcha abo, obo bahai wngwi tongkha na. He doba, hwnkhe chini culture rok, chini sinimung rok aste aste teibo pepla sai phai tongo hinwi ang khao chongo obo. Nakadi kisa kongrengjak koidinani belaino dehero belaino bemar ba sak hamya o kwlwkjak khai tongkha. Hinkhe obo tamo sanai chini borokni bisingtwi khe obo belaino uanama singcha je tini Tripura haste chini Tiprasani bisingtwi joto jagano obo viral wngwi tongkha, belai uanama singcha sa. Hinkhe tabuk o murtino manwi, o phomani jagao manwi tabuk bono satrai sogwi ba dud kathi mungbati phalanglaiwi jotono khulumwi tongbaio bono. Je chini rajani bokhorok no abo bwswk namani raja wngkha abo to sawi maya. Tobokhe chini rajani bokhorok hinwi chwng sawi mankha je muisele bokhorok phoma jaga Dumburo ba Dongoi, Dongoi pha hinwi sinijago tabukbo abo. Hinkhe ah jagao manmani tabuk bono khulumlai tongo. Ba dud kathi mungbati sogwi jotono mani laiwi tonglaio je hasteni chini Tiprasarok. Haikhe tamo sanai, o kokrok samani bisingtwi chaya tongkha ba ano nakadi, tai thaisa laisa sama tongkha ba norok comment o tamo hinwi sana muchung, oboni bisingtwi khlaijadi. Hambai.